La llingua asturiana nun tien por qué desapaecer. La llingua asturiana nun tien por qué desapaecer. Lleer cuentos. Conocer las estaciones del año. El Rinconín. Conocer a Mateo. Xugar a les parelles. Contar historias de mieu con la linterna. Pintar el mural del cascoxu. Escribir la palabra prestosa. Facer cosas divertidas. Conocer una frase fecha. Grabar vídeos. Trabayar con el ordenador. Conocemos más de Asturies. Contamos cuentos a los críos chicos d'infantil. Facemos xuegos. Ficimos frisuelos n'antroxu. L'asturianu ye de nuesu, ye mui antiguu, vien del llatín. D'occidente hasta oriente, distintes variantes tenemos aquí. La